Hello dolong mong khachini Maharaja Birbirkom Kisur Mani ko mona ang bahike himri torinai kathang haike bot thijak pheba bini photo no hoitena ang bono himjak tikherinai norok mo haike video khaimano je kono photo rong ni norok ni nong ni borok je kono thijak ni borok ni phano norok photo no video sanamboi ba himri woi norok je kono khai norok o jaga feel khaimano bono kathang haike norok bahike khainai tong o video o paithak joti nai tong di mohoi video te nanya ke norok ano follow khanya ta pugde sajak lakte ser khanya ta pugde himde bahike khainai leno norok pule sekang Chrome browser habai luma AI norok jaga search ke jaga click khaji norok jaga try now click khaji norok try now click khaji norok sign in white Google click khaji norok jaga click khaji norok ni Gmail norok click khaji Google Gmail norok click khaji continue ke jaga hade apro norok jaga photo na hade o photo click khaji norok jaga photo je kono photo na hamana abon pa norok jaga seimano je hapana seiri mano siang pana norok diman siawi o jaga click khaji kinaro click khaji norok jaga kisa loading nai mo ke nai tongdi loading e rok apro nai mohai video thangnai apro rok download bo khaimano iko yang ti o jaga download jak tongo o download ti win rok download bo khaina hamana hamba